Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Happy New Year! Ngwi pyaw kabu gara chyeju wunli hpring ai 2024 ning shaning nan rai u ga, kyu hpyi shakram dat ai. Luga ginwang hpung sha ni yawng a ntsa, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa laklai ai chyeju shaman jaw ya u ga, kahtap kyu hpyi ya nga ai. 2023 ning hta anhte ginwang kata na nawku hpung nkau mi tinang a nga nga ai shara kaw nna yen hkawm ra mat ai lam ni nga saga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe n kau da ai sha, corona hkat naw hpaw da ya nga ai hpe mu mada ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai, dai hpe nanhte n chye myit ni? Nga nna myihtoi Esaia tsun ai myihtoi ga gaw, 2024 ning hta hpring tsup dik tup wa sa na re kam ai. Anhte a lit gaw Yehowa Karai Kasang hta kamhpa manoi manat let, n-gun dating akyu hpyi na lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai ni hpe galoi n kau da ai, galoi n kabai kau da ai, anhte hpe myit mada lam jaw ya ai wa re. Anhte hte rau nga na, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat ya ai Karai Wa mung re ai. Yesu a mying ningsang langai mi, Emanuela, anhte hte rau nga ai Karai re. 2024 ning hta amu ningnan galaw lu ai wa, Yehowa Karai Kasang hte rau aprat hkrun lam hpe hkawm sa nga ga. Madu Yesu Hkristu kaw na simsa ai, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, shim lum ai, shalawt ai chyeju, anhte yawng a ntsa tut hpring tsup nga u ga law.